arkadaşlar hiltimizi hazırladık. 8'lik tığla deleceğiz. Sonra 12'lik tığla deliğimizi genişleteceğiz. Su arıtma cihazı çeşmesinin çapı 12 milim. Önce 8'likle deleceğiz ki kırılmasın diye. Sonra 12'likle genişleteceğiz. Bu şekilde. İşaretimizi koyuyoruz. Delim yapacağız şimdi. Arkadaşlar şimdi 8'lik tığla deliyoruz. Önce. Çok bastırmadan kendi ağırlığıyla inecek. Çok bastırırsan kırarsınız. Şimdi 12'lik tığla genişleteceğiz.